PNTL Munisípiu Baucau prende ai-kameli pedasu 200 resin husi sidadaun ida ho inisiál ZMB. Komandante PNTL Munisípiu Baucau, Superintendente João Sanso Pires hateten, iha loron 10 fulan Jullu tinan ne'e, Komandu PNTL Munisípiu Baucau liuhusi Seksaun Investigasaun Kriminál hamutuk ho Seksaun Informasaun prende ai-kameli hamutuk 200 resin iha sidadaun ho inisiál ZMB nia rezidénsia, Suku Triloka, Postu Administrativu Baucau Vila, Munisípiu Baucau. Komandante hatutan, sidadaun ZMB subar ai-kameli durante tinan 20 ona iha nia rezidénsia, hahú iha tinan 2005 to'o agora, enkuantu iha prosesu investigasaun, suspeitu ZMB deklara an katak ai-kameli ne'e taa iha nia to'os laran, inklui foti iha fatin seluk. Iha dia 10 lokraik, ita hetan informadór balun ne'ebé informa iha komandu, mai ha'u, atu nune'e bele nia deteta hela sasán ai-kameli balun iha Triloka. Ne'ebé ita orienta kedas ita-nia investigasaun ba kedas hela fatin. Ita lori kedas hela sasán ne'ebé mak durante ne'e nia tau iha ninia uma. Iha tuir informasaun ninia katak nia taa iha ninia to'os laran, i balun foti husi fatin seluk hela. Maibé tanba de'it kona-ba lei floresta ninian, ita hakarak lakohi tenke asegura sasán ne'e. João Sanso husu ba sidadaun hotu atu proteje ai-kameli iha Timor-Leste, no husu mós atu hapara tesi ai-kameli ho ilegalmente. Ninia esplikasaun ne'ebé mak iha, nia dehan ai-kameli ne'e taa 2005 to'o agora. I nia tenta atu lori sai, maibé nia la hatene mak tenke rai de'it iha nia uma, to'o ikus ita-nia informadór hetan hela, ita foti hela. Ne'ebé ita kala. Tanba ne'e mak informa hela ba sé de'it, buat ida-ne'e bandu hela. Lei bandu, atu labele estraga hela sasán sira-ne'e. Mas sé mak obriga nia an, nia asegura hela lei para ita-nia prosesu la'o nafatin. Depois de remata investigasaun, parte Komandu Munisípiu Baucau rejistu ona iha Ministériu Públiku ho númeru duk 0054/25 BCSIC tanba ZMB komete artigu 217 Kódigu Penál Timor-Leste kona-ba flora fauna. Komandu mós aplika termu identidade rezidénsia ba ZMB hodi hein prosesu tuirmai, enkuantu evidénsia ai-kameli daudaun ne'e asegura hela iha Komandu PNTL Munisípiu Baucau. Feliciano Venâncio Belo, GMN.